bikin zakip ih in rak thlirtu nu le pa u le nau pawl, nan ṭung hmun in nan dam hai maw? CNO CNDF aiawh in nan kut ka lo kai hi tawk a sin. Tuvek ih caan ṭha caan sunglawi in petu Pathian hmin thangṭhat in um sehla, cat lo bang lo in ram le miphun hrangah sum in hawlsak rerotu CCRC USA par khalah tampi lungawinak kan nei ti thu kha CNO aiawh in khal siseh, bulpak in khal siseh, ka run sim duh ih, cule tuini tiang, naihsiah ui lo tein ram le miphun hrangah tiah, mah feh thei lo khal sehla, mah in Falam ka tlung leh ding ti ruahsannak nei lo khal sehla, mai ramte, mai suahkehnak ramte hrangah ti ih sum rak thawhtu nu le pa u le nau pawl nan zate parah tampi lungawinak kan nei ti kha ka run pho lang duh ih, cule, tuini ih, in rak telpimi, khi Nathan tla siseh, cule Salai Tibet Chin tla siseh, Sia Ṭha Cung Nung parah ka tampi, lungawinak kan nei ti kha ka run sim bet duh ih, cule, ကျွန်တော်တို့ကို ဆေးခါးလာတိုက်ပေးသွားတဲ့ ဆရာရောမအပေါ်မှာလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ လိုအပ်နေတဲ့ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အရှိတရား အဖြစ်တရားကို ခွန်အားပေးရင်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ အထူးသဖြင့် ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာနဲ့ ယှဉ်ပြီးတော့မှ ဒါ သက်သေထူပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးသွားတဲ့ ဒါ ဆရာရောမအပေါ်မှာလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အချိန်မရှိတဲ့ကြားထဲက မနက်အစောကြီးထပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Zoom ပေါ့ fundraising မှာ အတူပါဝင်ပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒါ ဒီမြေပြင်မှာလည်းပဲ တကယ် ဟို ရင်ဘတ်ချင်း ဟိုဟာပေါ့ ရင်ဘတ်ချင်းဆက်ပြီးတော့မှ ရင်ချင်းအပ်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ တိုက်ပွဲမှာ အတူပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်သလို ဒီနေ့ ဒီ ဟိုဟာပေါ့ Zoom fundraising မှာ ဒါ ဟိုပေါ့ အမှာစကားပြောကြားပေးတဲ့အပေါ်မှာရော မေးခွန်းဖြေကြားပေးတဲ့အပေါ်မှာရော ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ GS အဲ့ဒီဘက်ရောက်တဲ့အခါမှာလည်း ဟို ဧည့်ဝတ်ကျေပွန်စွာနဲ့ ကျွန်တော် ဧည့်ခံပေးထားတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ သူသိသင့်သိထိုက်တဲ့ lecture တွေလည်း လိုအပ်သလောက် ပေးထားပြီးသားဖြစ်မယ်လို့ ယူဆပါတယ်။ အဲ့ဒီအတွက် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ဟိုပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ တောင်ပိုင်း မြောက်ပိုင်း မြေပုံအရ အလှမ်းဝေးနေပေမဲ့လည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နှလုံးသားချင်း နီးစပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဒီနေ့ထိ ကျွန်တော်တို့ လက်တွဲဆောင်ရွက်ရတဲ့အပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ အထူးသဖြင့် အမြင့်တက်ညီကိုတွေနဲ့ ဟိုပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ ဒီညီကိုတော်ခွင့်ရပြီးတော့မှ ဒီတော်လှန်ရေးမှာ အတူတူတိုက်ခွင့်ရတာက ကျွန်တော်တို့အတွက် ဂုဏ်ယူစရာပဲဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်း ဒီကနေပြီးတော့မှ ထုတ်ဖော်ပြောကြားလိုပါတယ်ခင်ဗျ။ ဟုတ်ကဲ့ Si, tu hi kan rampi hi ral kan buai, ral kan tho kan ti pei ci maw, ral kan tho kha si. Cucu, khuahlan ah hin struggle pakhat khat kan neih tikah hin battlefield ah kan hmang ṭheu ih kan rel ṭheu. Ka rual Vannei Lian in ca ngan dah ih ralpi a ti, cucu cabut fate na ngan ih a zuar ih khawng ve nasa. Cu ziangmi si ralpi ti a relmi si cu phun hra phit kha si. Ih a hrangah kha phun hra phit kha ralpi a si. Ziangmi tluk kha, zuam a ṭul zia le taimak a ṭul zia le dungsip a ngah lo zia thu pawl, cule sacrifice a ṭul zia pawl thu kha a rel. Ih kan nun zalam tluan ah hin thil harsa kan tonmi le, ziang ha serious zet ih kan ngai poimawh ṭulmi pawl hi, kan ral tiah kan rel ṭheu ih, Mirang tla cun our fight kan ti, this is our fight kan ti ṭheu ih, cucu kan ṭinsa ṭheumi si. Tu cu ṭinsa dingmi si lo ih ral ngaingai si. Falam in, kan Chinmi in ralpi ngaingai kan tong. When we say our fight, we mean what we say. Cucu khi ṭinsa ih kan relmi si lo. Ralpi kan ti tikah, ralpi cu ziangmi saw, phun hra phit ding hi maw kan rel maw, lo le, pumcawmnak ding thu saw kan rel, lo le bawlung sit ding thu saw kan rel ti si lo, si lo. Tucu a ral ngaingai kha si. Cule capo hnih suak in kan rel ṭheu ih thil harsa kan ton tikah, cuvek men mi hman ral an do si kan ti ṭheu ih tu kha mi hman kha si nawn lo, kanmah rori in ral kan do thlang. Ih khawvel ah hin keimah ih ka theihthiam dan tawkin, thil pahnih a ra cang tikah zokhal ih daithlan ngah lo ih ṭan ṭulmi thil a um. Cumi cu ziang si tile cu, meisa a kang caan le ralpi a tho caan ah a si. Meisa a kang caan ah kei thawn a seng lo. Kei, hi cu, fire department pawl ih hna a si, mitat pawl ih hna a si tiah rak to men khar khi a ngah lo. Kei cu ka thiam zong si lo, kei cu ka cak lo, Kei cu tidai ka khai thei lo, kei cu tidai toih ka thiam lo ti kha a ngah lo i, inn a kang tikah kan zaten ṭanrual, tuahrual khi a ṭul ṭheu. Cumi lo ahcun, minung cu tahṭhimnak ah khuasung ihsin, bawlung sit ding tin bawlung team hril ding bang ta sehla, bawlung sit thiam loin team sung i rak tel kha a ngah lo. Sapel ding tla sisehla, pacang ṭha loin sapel dingah feh i umzia a um lo. Cuak thotho in mah le lamkal zong um ṭheu i, tlawng inn ah volunteer dingah tlawng saya ṭuan ding tin vun ko sehla, khuasung ah tlawng hrangah, khuasung ah hin kan tlawng hrangah tin volunteer hi vun ko aw sehla, kei cu ka man pam, kei cu caan ka pe thei si tiin a duhduh i volunteer theih kha si lo. San cu tlawng saya ṭuan ding cun ca thiam ṭul. Ca thiam loin tlawng saya ṭuan a ngah lo. Asinain ram a ra buai tikah ram humhimnak ding hna cu kan zate i hna a si. Kei cu nunau ka si em ei, kei cu mipa ka si em ei, kei cu ka cak em ei, kei cu ka tawi deuh, kei cu ka sang deuh ti kha ngah lo. Ram a buai tikah cun kan zate hna a si. Kan zaten kan tel ṭulmi a si. Khawvel rampi kan zoh ding i, khawvel ram sipuai a cak kan timi pawl hmuahhmuah khi zoh sehla, an sipuai thawn, an ralcahnak thawn a kop aw ti ringring. Tu hi fund in hawlsaknak USA ram tla kan zoh ding i, USA ram a cak a cak kan ti khi sipuai lawng si lo, sipuai thawn thlun aw in a ra cak betmi cu ralkap si. A dottu in China in a thlun kan ti, China in thlun rero tu tla hi, kan Pu Trump le China tla hi an ter phah phah rero i, China tla in a thlun a thlun kan ti tikah sipuai lawng in a thlun lo. A dungah cui sipuai a kilhim theitu ding, cui lennak le cui ṭhatnak le anmai mipi hamṭhatnak pawl hmuahhmuah kilkhawitu ding a ralkap in cahnak khan a thlun zel si. South Korea kan ti i, kimi Korea kan zoh tikah hin, K-pop pawl siseh, minta min timi pawl siseh kan uar zetzet mi hitin kan zoh ahcun an tuai thluh maw aw ti kan ngaimi ram pawl in hitin vun zoh cun, ziang kan ti ding, ngo, nem le mawi kan timi pawl hmuahhmuah um khawm awknak South Korea pawl kan zoh si, South Korea pawl kan zoh si le cu an ram dan ah zokhal ralkap ṭuan ṭheh si. Ani cu min tami si em ei, ani cu a no em ei, ani cu mawi em ei, ani cu hlasak a thiam em ei ti kha um lo. An zaten an ram humhimnak ding hrangah ralkap ṭuan tengteng a ṭul si. Sinain annih ralpi an tho lo. Sinain ralpi tho thei ding dinhmun an si ringring ruangah timtuahnak an nei cia. Kannih kan ram ah tu hi ralpi a ra tho i, kanmai kan hril copmi khal cu si cuang lo i, kan duh kan hril tuk ruangah thlengmi tla si lo i, ken a theih lo ruangah, ziang a ti ding, zoh liam men a ngah lo ruangah a dinhmun in a caan a ra thleng tikah himi a ra thlengmi si. Ka mang lai, kan thok pek ruangah Pu Sopum le pawl thawn tla in meeting kan rak tuah hai i, cumi ah CCRC tivek tla kan ding hrih lo i, CNO tla kan ding hrih lo i, ziangtin ha kan ram boruak ah kannih Falam mi le sa pawl teh, shall we fight back or not ti rori thu kan rel tikah, fight back lo a ngah nawn lo. Mipi pawl in fight back kan duh lo khal sehla, ground ah ralhrang pawl i an nun a rawng tuk tuar ci si lo. Kannih kan do ah maw, do lo ah maw, kan in urkang sak thotho. Kannih kan do ah maw, do lo ah maw, kan mino pawl in thah sak thotho. Kannih kan do ah maw, do lo ah maw, kan tlawng ṭha ten kan kai thei cuang lo. Curuangah tuiṭum tal ah hin cun neh ko in kan do ding i, tuiṭum ralpi ah hin cun neh ko in kan do ding i, kan khua hlan i kan ngah lomi justice ti kan au ringring ṭheumi Chinmi pawl i kan covo kan lak sal a cu kan timi hi tuiṭum ah hin ngah tengteng ding in kan la ding i, kan sakhua in nekrawknak pawl, kan nunphung in nekrawknak pawl, dan hrampi in nekrawknak ruang i Chinmi kan si ruang i kan sunralmi pawl hmuahhmuah tuiṭum ah cun zalennak thawn kan sualsuak ding i, tluktlan awknak kan la ding i, federal democracy ram ngaingai kan din ding i, tluktlan ten kan um a si le cu kan kom a ding, kan tluktlannak um lo a si ahcun kannih khal a ṭul dan tiang hma kan la ding tiah nunnak thisen suah tiang ṭul khal e feh tlang dingin CNO CNDF kan din i dothlengnak kan rak feh romi si. I Bible khal in a rel i, ziangtin kim in caan an nei ti si. Ral thawh caan a um i, kimi daiten um caan a um ti si. Ral thawh caan lai i daite rak um men kha thihnak si. Kiang le kap in ral a tho lai i kei cu daiten ka rak um men ning ti cu thih thluhnak si. Curuangah mitu khalah kan unau Mindat pawl in nun in sim zo. Falam cu ṭhat kan duh tuk i, nunnem kan duh tuk i, thlacam kan thei ma cuang maw cu ka thei cuang lo i, ral a ra tho lai caan khalah ṭhat kan cuh niak no i, nem kan cuh niak no ruangah tuini ah kan, ziang kan ti ding, Ral a ro thawh caan ih kan ngah dingmi hlawhtlinnak ngah ding zat kan ngah lo zo. Zir ding tampi kan nei. Kan caan ka ti pei cu, dothlengnak caan ah minung kan ra si ih mino kan rak simi hi kan hrangah pumpelh ding a um lo, pumpelh a theih lo. Ṭawn kan ci ding maw, kan ci lo ding maw ti lawng kha si. Peaceful caan ahcun ral va hawl a theih lo. Tahṭhimnak ah First World War le Second World War caan ih minung rak situ hrangah a kei cu paji ka te ka rak suai men ding, a kei cu tidai te ka rak khai men ding ti men kha a ngah lo. Nun theinak dingah, survive theinak dingah, miphun a survive theinak dingah, miphun a him theinak dingah cun ral neh a rak ṭul ṭheu. Tu khal cuvek thotho. Kan ram pumpi ah ral a buai, kanmah lawng buan kan buaimi si lo. Hi kan rampi ral a buaimi ah kan Falam peng in kanmah le kan ciah ah kan dah kan ti pei cu ti. Kanmah le kan liangpar ih a ra ṭhummi kan hna, kan hlawhtling dingmi hi a poimawh ngaingai. Cumi ah US lam ih um unau pawl hnenah kan dil ringring ṭheumi cu, ziang khal lo le ral in dopi uhla, ground rori ah ra in ral in ra dosak thei lo khal a si le, ral donak hrangih a ṭul a poimawhmi cerek a siseh, hriamnam siseh, uniform siseh, ziangtinkim in bawm a ṭul ih cutin ral kan do tlang a ṭul, ground ih ummi pawl in ground in feh sehla ti kha kan sim awk ringring ṭheumi a si. Amah lawngte tuiṭum cu tui ka thurelmi hi US ih ummi kan unau pawl hrang lawng si loin khawvel tinkim ih ummi, Kawlram ih um lalami tla siseh, Chinram ih ummi tla siseh, hinah Vairam ih ummi tla siseh, Malaysia, Singapore ih ummi zaten kan Chin mino pawl a bik takin ziang thil dang hmuahhmuah kanmah kan lamkal zawng feh a ngah ko. Kanmah le watana, kanmah le hobby, kanmah le favorite thil tuah duhmi ah kan feh thei ko. Asinain ral a tho tukah kei ka favorite si lo, kei ka hobby si lo ti a ngah lo. Kan cakvak lai caan ah kan ram hrangah zo sawn nunnak hlan cuang ding. Midang cun bawm lawng in bawm thei. Bawm timi umzia cu kanmah kan tuah lawngah in bawm thei si. Kanmah ih tuahmi nei loin bawm a thei lo. Pakhatkhat in a thil zianghman a tuah loin va bawm a thei lo. Pakhatkhat an tuah lawngah cumi kha va bawm a theihmi si, help ti si. Cumi cuvek thotho in kannih khal mi in in bawmnak ding hrangah cun kanmah kan tuah ṭul. Kanmah rori in ral kan do ṭul. Kanmah rori in hmai kan nor a ṭul ih cu lawngah Mindat kan unau pawl in siseh, Zoland in siseh, kan Chin nginawng khal in siseh, Kawl khal in siseh, Yaw pawl in khal in siseh, in bawm dingmi si. Kanmah rori hmai kan kai ṭul, kanmah rori hmai kan nor ṭul, kan mino pawl tuini ah luahla, luahla in kan um ringring. Tampi, hmun dang, hmun tampi ah. Kan nau le pawl ral hmai ah an nor ih nunnak an hlan ih an fer ro lai ah kan mino tampi pawl tumtahnak le beiseinak dang zianghman um cuang lo ih lan piauh kan ti ke cu le lamzin hlo ih vaktawi kan tampi lai. Tuini ah kan ram kan miphun hrangah kan no lai caan ah vaktawi men a ngah nawn lo. Kan ram zalennak kan lak sal a ṭul. Kan ram zalennak kan lak si le hmun dang ram dang ah sal bang ih vaktawi ṭul nawn loin kan innsung rori ah, kan khua kan ram rori ah zalen zetin zalennak rah kan ei ding ih kan fanau pawl in zalen zetin khopkham in hna an ṭuan thei ding ih khopkham in an hnaṭuanmi an ei thei ding ih education ṭha ṭha le hmun ṭha ṭha ah kan um ngah thei dingmi si. Hmaisabik kan ṭulmi cu zalennak si. Kanmah ah a ṭulmi resource dang tampi kan nei zomi tu tla in mi in in zoh tikah in dawr ro zo. Asinain a poimawhmi cu kan zalennak, kan zaumnak kan humhim thei a ṭul hmaisami a si. Kan mino pawl nasa tak ih kan ṭan a ṭul. Cule ral a do thei lotu, ral donak ih a ra thei lotu pawl hrangah ral dotu vek dinhmun pakhat rori ih nasa tak ih kan ṭan khawm a ṭul ngaingai. Ral a dotu in a langten ral do men a ngah lo. Ral dotu in taksa le thinlung hrekkhat lawng pek a ngah lo. Taksa, thinlung, thlarau hmuahhmuah a pek ih ral do a ṭul vekin a dunglam ih support tu khal in man caan te le phur caan te lawng ih support awk men in ral do hi neh ngaingai ol lo. Tahṭhimnak ah a dunglam ihsin kan support tikah kei hi hmailam ah ral dotu si bang ta sehla, ziangtin ha ka pum ka pek awk ding timi ngaihtuah ih pek awk a ṭul. Cuti si lo ih break tak ih thazaang pek fang ih fan pakhat in anmah ih an duhmi idol pakhat hnen ih paisa hman fang hrawng ih kan hmang si le hi ral kan neh theinak ding cu a hla zet ding. Kei cu keimah kura in ka feh thei lo ih ka ke a feh thei lo ruang, ka kut a feh thei lo ruangah keimah ih ka do ai ah hihi siseh ti ih kan pek thei lawngah a dunglam ih thazaang pek awknak khal kha a man khung vivo ding. A hmailam feh hrang khalah tu ih kan Mindat unau pawl ih ruahnak in pek vekin nasa takin hmalak vivo a si thlang. Kan nau le pawl lakah a siseh, discipline tla kan zir aw vivo thlang, Kawl ṭong kan vun sang sile, sikha kan do aw rero thlang. Zola minung pakhat, mino pakhat, zalennak duh em em, nu le pa control hman duh lo, midang i control duh lo mi kan nau le pawl. Ralkap thupeknak hnuai ah an feh duh lonak khalah, an feh paih zong si lo khalah, an tuah paih zong si lo khalah, feh in nunnak thap in kut ke bul ke mit caw ti theih theinak ding hmun khalah dungsip lo i ke feh thei ding i train awk le zirh awk timi cu, pumpek awk timi cu a rapthlak tuk. Zo si kan kut ting 100 in zuar siang. Zo si kan mit ting 1000 in zuar siang. Zo si kan nunnak dollar million 10 in zuar siang. Tuini ah dollar million 10 ka lo pe ding i thaisun ah zing tho nawn hlah ti sehla, zo in si zuar siang. Kan nunnak zohman kan zuar siang lo. Cui zuar siang a si lomi, ziangzat thawn hman i thleng siang thei lomi nunnak le kan kut kan ke le mit thap aw i a hmai a feh pawl hrangah kannih kan feh thei ve lo ruangah kan pek dingmi cu dollar fang 5 maw, dollar fang 10 maw? Cuti ziangtin si ral kan neh thei ding? Tuah hmailam ah kan nau pawl an thi ngoih ngoih ho khaw, an nunnak a lemte si lo. Zing ka thawhpimi pawl, hna ka ṭuanpimi pawl, kan vahpimi pawl, training ka kaipimi pawl, ti teptep in ral hmai ah an thi rero zo. Ral kan neh theinak dingah kannih dunglam ihsin to in kan va neh har ve, kan va neh har ve. Tlun kan duh thlang ho khaw ti men in ziangtin so ral cu kan neh thei ding? A dik ko, kan ralkap pawl a thawk ah training duh vekin kan rak pe ṭha aw lo. A san cu kan ruahnak tla rak dang i ralkap ngaingai vun din ding khal hi kan thinlung ah kan ruahsan thei lo i amah lawngte tu ah cuvek a ngah nawn lo i ralkap khal reform kan tuah vivo thlang, kan tuah bet vivo lai ding. Kan ram zalennak ding hrangah kan nau le pawl cun ṭawn an ci ngaingai ho khaw, an tlin lo ruangah men si. An tlin tawk an tuah ho khaw, an neihmi an nunnak an hlan so khaw, an neihmi an kut an ke an pe ho khaw. An cak lomi cu ziang ti ṭha, ral an neh thei hrih lomi cu ziang ti ṭha. An huaisennak ai tam in hmai an nor, an ngamcinnak ai hla an feh. An ngai ngam lomi aw an ngai. Cumi pawl a dung i support tu pawl in ziang maw tluk si kan support? Kan siang zat ai tam kan pe maw? Kan neih zat ai tam kan pe maw? Leiba a cawi hman in kan pe maw? Cuti si lo i fang 5 fang 10 te pek i hi ralpi kan neh tummi cu a hmai i in dosaktu kan nau le pawl vun ruat nik uh. Kei cu ka mit thawn rori ka hmumi pawl an si, ka biak ṭheumi pawl an si, ka tidai inpimi pawl an si, ka zingthawhpimi pawl an si. Ka ruah tikah kannih hi tawk i voikhat kan pe i, kannih voihnih kan pe i, cumi ah ral an va neh har ve, an va do neh thei lo ve ti i rak phunzai men ding ahcun ui an um tuk. Annih te ziang hrangah so an do cuang? Annih te zawi hrangah so an do cuang? An thi ah te ziangzat si kan pek cuang? An thi ah an sungkua in te ziang so an ngah cuang? Anmah in te ziang so an ngah cuang? Kan ram hrangah ṭuan cio si. Kan pumpek awknak kha balance a ṭul. Professional kan ciah lomi cu ziang ti ṭha, kan zirh awk vivo ko cu. A ral do lawng professional kan ciah lo si lo. A uktu khal professional kan si lo. A CNO i ṭuantu lala khal professional ka si lo. Vice President one lala khal mi uk ka thiam lo, kaihhruai kan thiam lo. Professional kan si lo. Kan thiam lo ngaingai si. Kan ralkap pawl khal professional an si lo ko e. Phun ding le dem ding tampi an nei ko, dem hlawh ding tampi an nei ko. Amah lawngte an pumpek awknak ah ziangmi si kan dem ding? Tuini ah kan miphunpi khal, kanmah khal, kan hnaṭuannak ah professional ciah zat kan um ding, ciah lo zat kan um ding. Asinain ram hrang kan pumpek awknak kan check aw pei uh. Professionalism ciah ding cun kan zirh aw vivo ding, kum a rei vivo ding i, kan train aw vivo ding i, professional cu kan si vivo ko ding. Amah lawngte pumpetu um loin, pumpek awknak um loin, professional in umzia um lo. Kan ralkap pawl professional an si lo ti cu kanmah rori in kan hmu i, kan fiang ko. Anmah lawngte, amah lawngte an pumpek awknak hi cu American ram i pumpek awknak hna ai a nepnak zianghman a um lo. China an ralkap pawl hna ai nepnak zianghman um lo. A san cu nunnak ai hlu ziang so um, an nunnak a pen hna an ṭuan, cu ai bak pumpeknak tum ziang so um nawn. Tuini ah a dung ihsin support tu kan miphunpi in teh ziang maw tluk si pum kan pek awk, ziang maw tluk si kan pek awk zo? Tuini ah ziang kha lo le kan ralpi hi kan ṭangkhawm sal pei uh. A hmailam i dotu pawl in thli lawng i do ngah lo, huaisennak lawng i do ngah lo, nunnak cu hridai in ṭen in pe thluh khal sehla. Kan dungte ah vanzam kahnak ding hrang hi point five te tal nei thei sehla kan ti. A san cu mitu a rel vek kha si ko. Vanzam ih thungaithlak ih nitin te rak nuai ringring ahcun vanzam in lupar ih vung, vung, vung a ti lai ah rak cang ngam ci si lo. Khuitawk zoh vek pa fa khal ih cang ngam ci si lo. Rambu khal ra sehla a lu kun thotho ding. Cuvek lai ah annih ral pawl in an rak tho ih mi an rak nei ih annih hmuah cu in kap lo ding ti annih cu an fiang cu an duhduh ah rak ding ih an duhduhnak hmun ah an rak khuar ih cutikah vanzam kahnak tal hi nei thei sehla kan ti. Amah lawngte tuvek lai caan ih cerek cem rero, cerek pakhat pakhat ih a man hi mak tara a si. Cerek a 10,000 tel kan lei lai ah cumi lai ih vanzam kahnak vun lei ding timi cu a har zet. Amah lawngte kan miphunpi kan ṭangtlang hrih lo ruangah a si. Kan miphunpi ṭangtlang sehla, kan kuttan bang ta sehla, kan zuar ngam ding zat paisa hi thawh cio sehla, kan mit pakhat kan phorh ngam ding zat in paisa zat hi kan ui ding zat hi kan mit pakhat a phong pang ih a lei salnak ding paisa zat ciar hi thawh ciar hai sehla, vanzam kahnak 10 ai tam khal kan lei thei lai ding si. Kan Falam khuapi tuvek tluk ih siat ṭul loin kan lak theinak rau tuk zo ding. Sinain hrekkhat in kan umnak men ah ral do teh ṭul ngai so pe maw, cuti ti teh ṭul ke maw, khati ti teh ṭul ke maw, a sa kah sa thawn kop sehla ti ṭha ke maw, ti vek kan ruat luai lo sungah kan khuapi a siat thlu ngaingai ding. Kan ral pawl kan neh lo li ṭul. Kan ṭankhawm lo li a ṭul. Ziangkhalle ral kan neh hnuah kan duhduh thu kan rel leh ding. Ro cu ral kan neh tikah ro kan rel ding, kanmai thu in a feh leh ko ding. CNO kan phuah ihsi dan khal hi mipi rorelnak hnuai ah kan retmi si. Conference voi hnih lai kan tuah zo. Mipi rorelnak tlunah zianghman an um lo. Mipi rorelnak vekin hotu kan thleng aw. Mipi rorelnak vekin dan kan tuah aw. Kan ṭam khal kum 2 te lawng si. Ral kan neh tikah ro kan rel leh ding. Ral nehnak ding hrangah kan ṭangkhawm hrih pei uh, kan ṭangsal hrih pei uh timi kha ka run sawm aw bet duh a si. A bik takin tuiṭum ah hin ziangkhalo le laklawh lai tak a si. Thathlah a ngah lo. Kan feh lai vivo ko ding, kan tumtahmi cu Falam lak si lo, rampi din suah si. Kan tumtahmi kan hlawhtling theinak dingah Falam lak suah hi a ṭul ruangah kan step number 1 sang a si. Mi kan bang theinak dingah, Falam tipi khuapi a cang theinak dingah, kan Chin ram zalen theinak ding hi kan tumtahmi si. Caan cuih tumtahmi kan hlawhtling theinak dingah, tluktlan awknak, uknak ṭha kan ngah theinak dingah, good education kan ngah theinak dingah, good health care kan ngah theinak dingah, transportation ṭha kan ngah theinak dingah, ei le in pum khopkham tein kan ei theinak dingah, mi bang sa bang kan si theinak dingah, zalen kan si theinak dingah, mi namnuaimi le mi hrekkhawngmi si lonak dingah, mi hmuhsuam kan si lonak dingah, ti pawl cu kan tumtahmi si. Mah lawngte cuih tumtahmi kan hlawhtling theinak dingah number 1 kanmah tein kan zalen sal ih mi kut ring lo ih mi uknak hnuai kan um lo ih kan zalen ta phawt a ṭul. Curuangah hi Falam hi kan lak ta phawt a ṭul. Himi hman kan lak suak thei lo ahcun mi kut hnuai um ringring ding fang kan si. Taktak te ahcun mi bawm ṭul loin kanmah Falam mi le sa lawng ṭangkhawm hin hi Falam hi kan la thei tuk. Ziangruang so kan lak lo si ti le cu kan ṭangkhawm lo ruangah. A ṭangtu pawl cun thifanuk cat in an nunnak pe in an ṭang. A petu pawl in tuini tiangah a pe kel in an pe rero, kan pe rero nain a pe lotu pawl kan um lai. Curuangah si kan lak thei lo. Ralkap khal a ṭuan rerotu pawl cun kut kekim nawn loin ral an do ih nunnak liam in an do ih hrekkhat cun volleyball kan beng thlet thlo ro lai si. Kan ṭangkhawm hrih lo pi. Curuangah si ral kan neh hrih lo. Amah Pathian lala hrang khalah Falam pumpi hrang ih thluasuah petu ding hrangah kan ṭanmi le kan pumpek awknak zo ih thluasuah ṭheutu Pathian a si. Pathian ih thluasuah tlak kan si hrih lo ruangah a si. Kan ṭang hrih pei uh, kan zuam hrih pei uh. Cule Falam kan lak in ziangtinkim a cem hrih lo. Sinain Falam kan lak lo cun ziangtinkim a cem. Kan nawn sal ding. Falam kan lak ruangah ziangtinkim thuhla a cem hrih lo. Sinain Falam hman kan lak thei lo cun khuitawk hman kan thleng lo ding. Kan lak rori a ṭul. Kan ṭankhawm rori a ṭul. Kan zuam ih thifanuk cat ih kan neih hmuahhmuah, kan neih thinglung suah ih kebeu tha khal suah ih kan ṭan a ṭul. Himi kan lak thei lo ruangah kan stop mi le kan jam mi le kan tlolh mi thil a tam tuk zo. Ziangkhalo le tuiṭum ah nasa takin kan ṭangkhawm bet kei uh timi te kha, ramleng ih ummi zate seh, ramsung khal ummi siseh, himi rak zoh theitu kan miphun unaupi zaten ka lo sawmmi, ka lo sawm thei tawk sisehla, hi tuiṭum kan sim awk cu kan cawl ta hrih ding, lungawi.